Taya, taya. 200. 200 din. Tayo dun. Cut. 9. Shout out sa'yo, Julio Hernandez. Siya. Bawi tayo yun. Kapal tayo ng mga nakarang araw. Ayan. Isa pa. Taob. Ganun pa naman. Ito natalo. Nadaya. Kita. Ayan, tik-tik. Oo. Turo. Sige. Tao lang. Tingnan natin to. Straight. Tayo. Straight, trayo, pusoy. Aray mo. Pusoy yan, pusoy. Yan. Matalo yan. Talo. Aray mo. Talo pa rin. Talo rin to. Para alas ulo. Pusoy. Para alas ulo. Para alas ulo nga. Full straight, paraas. Full straight para. Pusoy, kabilid ah. Parking. Talo to, talo. Aray ko. 300. 200. Ayan. Paldo talaga, boss. Paldo si boss, paldo si boss. Naman talaga. Ha? Bayad na yan? Ano ba yan? Oo. Bayad na yan.